Shalom. Parhalado HKP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tusude ruas doho tamu namar minggu di Tikion. Songoni manang tuhamu amanami nanami na pinaribot nama dohoti parminggota marhite live streaming HKBP Jalan Lurah Cimahi. Selamat hari Minggu, jala selamat beribadah madihita. Tapuk kama maredehita mamuji Tuhata syabukwede nomor 654 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluakku nasida. Songon pangulului ini permahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan na somarmula na somarujung, di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasesan ni dosa, hati goran do hanguluan sa leleng ni leleng na dihami, asi maroham, lehon may dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite tordim, asa hulului hami ho, pangurupion siyan ho,
moloro pangujuna tuhami, say pahot marohanami asa tungporsea hami di hatam dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sia bukuede nomor 216 ayat 2. Tangi hon hamuma patik ni debata ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa mertua ho jalalileng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho dia do lapatani odo ikon dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di bana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajata rodi akan tua-tua dang jadi parota rimas nasida iko patud dohita jalaikon holong rohata tu nasida sioloa do nasida jala sisubuto do rohana ido sahatna atong rak mangido gogo mahita mangulahon patiknai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon dao bartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata maredeta sia bukuede nomor 117 ayat 2 dohot ayat 6.
Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, para siroha jala partalup ni roha jalana basar doho. Semar pangulahi maroham midahami, dibaheni sese sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringo tuha sesaan ni dosa. Satokid dohu tadikon ho. Alai papungoku maho muse marhite-hite aka asiniro hagodang. Taga diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho. Ninna Jahoba sipalua ho. Hasangapon ma di debatan na digijang. Amen. Tapuji Tuhata maredeta siya bukwede nomor 745 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Markus bidu opat mamukama sian ayat 35 sahatu ayat 40 sada asada jahama namar sika sori di pademak Tuhan Yesus do tao Genesaret jadi laos dinasadari dungbot ari
di dogma tu nasida, beta marparau mahita tu baribaan. Dungi masa mahaba-haba nagogosi tutu. Jadi disapakon maaka galubangi tu bagasan parawi, maradu digohi parawi. Jadi hehe maibana honahata ma alogoi dibahen di dogma tu tawe sipma so jadi soma alogoi jalamenak situtuma. Jadi hata hutan situtuma nasida jalan marsipadohan ma haladia do on kududona do hape alogo rodi tao ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji tuhata maredehita sian bukwede nomor 740 ayat 1 dot ayat 3. Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tindak ko nidong hata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuon ni si Maria na gabe-gabea siya to di porbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman silatus na matitar pajal di bana di hau pinor silang na tua tu banua tordung di tanom na mulak mangulo di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot nama au porsea di Jaladong sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, doh dihasani dosa, doh dihatai nama dok, mulak mangulu sogo daging dihalak naung mate, doh dianguluan na sorasuda. Amin. Vokal grup ina lansia.
Tapi gema titing di minggu ta sadarion. Oras madihita saluhutna. Oras. Damang dainang hujahau kami ma titing namasa. Doho naim kamasawat di huriata di nasa minggon. Minggu 27 Juni 2024. Topik Goarni Mingguta ima Minggu pa onopon dung Trinitatis. Topik ni Mingguta jauh-jauh tu Jahoba di hagogotan na nasidai. Poin-poin nang sijahahonon di parmingguata di tikion parjolo poin paduahon koinonia 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa 25 Juni 2024 masuk pukul 17.00 WIB. Kemudian 2.3 sermon week. Di hari Rabu tanggal 26 Juni 2024 sermon week masuk pukul 19.00 WIB. Bagas nama Jabui. Week 2 dibagas nih keluarga Inang Nyonya Panjaitan Boru Manurung. Nama alamat di Jalan Lurah nomor 100 Pitupulu Sada Cimahi. Nama rihutna di week 4. Bagas nama Jabui ima keluarga Amang B Hutasoit Inang Boru Panjaitan. Nama alamat di Jalan Cihanjuang Gang Aswari nomor 151. Di week onom nama Jabui ima di keluarga ni Amang Setumorang Inang Boru Limbong. Nama alamat di Komplek Pusdikap Jalan GA Manulang Padalarang. Week walu di bagas ni Amang K Tambunan Inang Boru Panjaitan. Nama alamat di Jalan Jati Asih Blok D Gang 5 nomor 8 RT 002 RW 007 Marga Asih. Suang-suang ini di hari Kamis 27 Juni 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Week sada dibagas ni Amang keluarga G Sregar Inang Boru Sianipar. Nama alamat di Asrama Basis. Week tolu dibagas ni keluarga Amang MS Malau Inang Boru Stompul. Nama alamat di Jalan Pojok Utara nomor 30 RT 002 RW 04. Week 5 dibagas ni keluarga Inang Nyonya Sintua J Simangunsong Boru Simajutak. Nama alamat di Cisangkan. Week 7 dibagas ni keluarga Amang M Pakpahan Inang Boru Manalu. Nama alamat di Klaster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame, RT 003 RW 001, Desa Cilame, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat. Week 9 dibagas ni keluarga Amang Sintua G Panjaitan Inang Boru Nenggolan. Nama alamat di Komplek Bumi Pakusarakan 2, Blok A2, nomor 30 Tani Mulia. Nama ngihut poin patoluhon marturia 3.2 persembahan menopang sentralisasi. Gereja kita menerima surat dari Distrik 18 Jabar Tengge perihal persembahan khusus. Manang surat akan dibacakan setelah pembacaan warta. Maka pada hari ini Minggu 23 Juni 2024 gereja kita akan mengumpulkan persembahan melalui amplop untuk menopang sentralisasi. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Amplop disediakan oleh distrik. Poin nama ngihut 5 pemberitahuan. 5.1 pemberkatan nikah warta parjolo. Atas kasih Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Febrianto Pakpahan
putra dari Bapak Monang Pakpahan, Inang Ibu Sumarlin Yohana Ratna Boru Manalu, yang beralamat di Klaster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame, RT 003 RW 001, Desa Cilame, Kecamatan Ngamprah, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk week 7, dengan saudari Yuni Arta Selindo Boru Pasaribu, putri dari Bapak Gindo Pasaribu, Ibu Silverida Boru Huta Barat, yang beralamat di BTP Jalan Kresna 3 Blok C15 nomor 10 RT 12 RW 12 Desa Setia Mekar, anggota jemaat Gereja HKBP Bekasi Timur Permai, Resort Setia Mekar Bekasi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 6 Juli 2024 di HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk pukul 08.30 WIB. Berikutnya 5.2 pesta sending. Pada hari ini Minggu 30 Juni 2024, gereja kita pada hari Minggu yang akan datang 30 Juni 2024, gereja kita akan mengadakan pesta sending yang menjadi pelaksananya Manang Manghasuhuton adalah seksi lansia. Dalam pesta sending tersebut akan dilaksanakan beberapa kegiatan, yaitu pertama, pengumpulan persembahan amplop. Amplop akan dibagikan kepada semua jemaat atau ruas oleh Sentua Week. Amplop tersebut akan dikumpulkan pada saat pesta sending dan diantar ke depan. Berikutnya, lelang kue ulang tahun sending. Lelang kue tar 125 tahun sending HKBP yang disediakan dan dikoordinir oleh seksi lansia. Berikutnya, dan setelah pembacaan warta ini, dalam ibadah pagi tadi dan siang ini akan diberikan penjelasan Manang Panorangion dari seksi lansia. Berikut 5.3 Tok-tok Ripe Pilun. Gereja kita kembali menghimbau kepada jemaat yang belum mencicil strip melunasi Tok-tok Ripe Pilun 2024 untuk segera menyicil atau melunasinya, karena gereja kita masih mempunyai pilun yang belum dibayar, yaitu kepada A. Opung Pratama sebesar 200 juta rupiah, B. Opu Nikolas sebesar 50 juta rupiah, C. Ompung Stephen sebesar 20 juta rupiah, D. Sintua P. Pangaribuan sebesar 5 juta rupiah, E. P. Pasaribu sebesar 60 juta rupiah. Total daripada pilun yang belum kita bayarkan sebesar 335 juta rupiah. Kemudian 5.4 Festival Kor Seksi Perempuan. Pada hari Minggu 30 Juni 2024, kontingen Festival Kor Seksi Perempuan gereja kita akan melaksanakan uji coba dalam ibadah siang. Songonima amanginang warta di gereja ta, sonari hujahau kamima, surat narosian distrikta perihal sentralisasi. Bandung 11 Mei 2024, nomor 069 D titik 18 5 Romawi 2024, sifat dibacakan di gereja. Hal persembahan khusus untuk sentralisasi HKBP. Kepada yang terhormat Bapak Ibu Saudara-saudari, pelayan penuh waktu sedistrik HKBP Distrik 18 Jabar Tengge, Parhalado CHKBP Distrik 18 Jabar Tengge, Jemaat CHKBP Distrik 18 Jabar Tengge, Pendeta Resort, pimpinan jemaat di tempat masing-masing. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja.
Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus. Setelah dimulainya program sentralisasi keuangan HKBP Distrik 18 Jabar Tengde, sampai saat ini selalu memberikan yang terbaik. Hal itu terlihat sepanjang tahun 2023. HKBP Distrik 18 Jabar Tengde melampaui target yang diberikan, yaitu 114,3% atau sebesar 16.673.790.029. Hal itu bisa dicapai karena kesadaran yang tinggi dari semua atas berkat yang kita terima dan rasa tanggung jawab bersama agar sentralisasi keuangan bisa berjalan dengan baik. Atas capaian tersebut, di Wona tahun HKBP Januari 2024 yang lalu, HKBP Distrik 18 Jabar Tengde oleh Epui Eporus HKBP memberikan piagam penghargaan kepada seluruh jemaat atas nama Distrik 18 Jabar Tengde. Akan tetapi, seiring berjalannya waktu, ternyata secara kolektif atau secara keseluruhan di HKBP tidak semua bisa mencapai target yang diberikan. Khusus di tahun 2024 ini ada banyak kegiatan di tingkat pusat yang harus dilaksanakan yang merupakan agenda rutin, yaitu konferensi perempuan, konferensi pemuda, rapat partohonan diakonis, rapat partohonan guru huria, dan sinode godang HKBP. Selain itu, yang sangat membanggakan kita dalam momen jubileum 125 tahun Jending HKBP. Tahun ini HKBP akan mengutus 12 orang pendeta ke Afrika. Agar seluruh kegiatan dan pelayanan yang telah direncanakan bisa berjalan, diharapkan ada topangan khusus dari jemaat yang bisa menambah pendanaan ke sentralisasi HKBP melalui distrik-distrik tertentu. Untuk distrik 18 Jabar Tengde dimintakan topangan dana sebesar 300 juta rupiah di tahun 2024 ini. Oleh karena itu, secara serentak di Minggu 19 Mei 2024 ini, HKBP Distrik 18 Jabar Tengde akan mengumpulkan persembahan khusus melalui amplop yang telah disediakan. Sepenuhnya persembahan tersebut akan diberikan kepada sentralisasi HKBP setelah terlebih dahulu dikumpulkan di distrik. Besar harapan kita melalui persembahan yang kita berikan tersebut bisa memenuhi kebutuhan pelayanan HKBP. Jika ada amang-inang saudara-saudari yang berkenan juga untuk memberikan topangan khusus, HKBP juga telah memfasilitasinya dengan menyediakan QRIS khusus. Firman Tuhan dalam Galatia 6 ayat 2 mengatakan, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Oleh karena itu, marilah kita memberikan yang terbaik sebagai persembahan kita, dan kiranya persembahan kita tersebut menjadi kontribusi bersama kita. Teriring salam, Praises HKBP Distrik 18 Jabar Tengde, tertanda tangan Amang Pendeta Pahala Sitorus STH. Songonima Amang warta di gerjata, sonare hupasahat hamima tu seksi lansia na mangalehon hatorangan dia palabagasan tikion. Horasma dihita saluhutna. Horas. Parjulu sahali maduk muliate hita atau mata debata pardenggan bahasa na sumurung. Ala denggan di basana boido di bagasan minggu arianon marminggu hita di bagasan las neroha. Soni manang tu amang pendeta
resort dohot amang pendeta fungsional nang dohot amanami inanami parhala duni huriatta nang mangaliat kesempatan tuhami di bakasatikyon laho pasahaton panurangion amanami dohot inanami remaja dohot yanakon nami naposobulong jongjok kami di son mewakili sude anggota lansia ni huriatta laho pasahaton panurangion taringot tu pesta nanaing ulahonotta di hari Minggu 30 Juni 2024 nanengro na makasuton amang do inang ima seksi lansia ni huriatta. Tujuanna amang doh inang laho papunguhon dana untuk haperluan operasional ni huriatta. Ima tujuan amang hite-hite na dipasat huriatta nagabe seksi lansia hasuton di namakubasi pesta sending tahun 25 tahun 125 tahun sending HKBP alani amanami doh inanami remaja doh naposobulung hitan saluhna napungudison si pasaton nami adong 2 poin besar nanaing ulahon ni seksi lansia ima pesta sending di tanggal 30 hari Minggu nanengro na parjolo amang doh inang ima sesuai dohot wakta narong dihita na parjolo ima pengumpulan persembahan melalui amplop nunga dicetak huriatta amplop songonom bentuk na amang inang tertera di son tupak tu pesta sending 2024 keluarga kemudian alamat kemudian uek dohot jumlah pasahaton di huriatta mah marhite-hite parhalado dohot petugas nadong sian seksi lansia ampolopon di bagasan mingguon harapan ni seksi lansia ikut saha do amang do inang tu sudah kita keluarga melodang terjangkau masing-masing keluarga dipangido tu situana alai upayahon ni situat tado dohot na dibantu sian seksi lansia asatol khas amplopon tu sudah amplop nanaing si pasatot ta ima pediatta tu tuhani marhite-hite pesta sending 125 tahun HKBP boido berupa keluarga boido berupa personal naposo anak nami naposo naung karejo boido NN ditulis jala sebelum hari Minggu saat ma amplopot kita adorak so saat kita tu gerejon hari Minggu tayi si maamang siap bagas tabe tatanya ko nih soal besar kecil soal besar atau kecil na amang tahilalama pasu-pasu na pinasahat itu hatta tu kita tujuan ta ima manupahi huriat tau asadong boy operasional ni huriat tau alani pasorohan nami amang do inang do itasaluna asa tabay ma naduminggan tu huriatta nagabe pediatta mitutuhani ima naparjodo napaduahon amang do inang ima lelang kue tat dukabis Minggu
siang. Ala di minggu siang do di patupauna. Ala ni na marminggu pagi di pangidohon lansia do asa do partisipasina di minggu arian. Asa do na sida manupaki marite-hite lelak na di patupani seksi lansia. Ada orang dukabis kebaktian arian unang jumajau hita mula amang do inang ate. Sudah mahita manupaki ima harapan ni seksi lansia ni hudat tau. Tabereng amang lo inang seksi lansia huilala bersemangat di waktu manang na diubur sekian di lansia tetap semangat untuk memuji Tuhan. Mari hiti huriana. Tuk sadia godang pe amang tapasahat. Mari hiti lelang anggo dituhani masayargado. Jadi unang pola berek kamu nasa do tarbainaw amang sotong menek rohata. Tapasaha ma. Jala unang jo manekor mulak kita nya pangiduan ni seksi lansia teh amang. Sudah mahita manupaki nasa natarbaik kita. Ala ido naboy tarpatupa seksi lansia di Bagasatiktion songon mamestahon pesta sending jala omma momen tapake momen on laho manupahi uriat tahu nanti amang do inangda sok inang yang konapi naposo bulung. Nah terakhir amang do inang hendaklah masing-masing memberi dengan kerelaan hatinya sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 2 Korintus 9 ayat 7. Ima naboy terpasahat kami taringot tu pesta naik patu-patu tanggal 30 Juni minggu nanaingro. Alani salinay dohon nami atas perhatian tasaluh na dohot panupahiyon parjulu hami sian seksi lansia pasahaton mauliate godang tuhita saluh na ima sahakna butima. Kor ama eksaudi.
Tapasahat ma peliata, uhut mahita marede, sian bukwede nomor 730 sia ayat sada dohot udutna. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate atemuna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata hata di debata jamita di minggu teserarion imana tersurat di Psalmen 107 ayat 21 ayat 32. Songoni manang diamuak kamanami nanami nama doti parminggonon di inganan munabe tajaha mahatani debatas yang Psalmen 107 ayat 23 satu ayat 32 tajaha ma marsikat soreng akana tuat marparau tu laut
akka namarboniaga tuakka laut bolon. Dungi makuling maibana, jadi hehe mahaba-haba gabelam tibbo ma akka galubang nai. Moror do akka nasida jala lalo-lalo songon parmabuk, jala tarbodut do sude habisuhon nasida. Dipasohot mahaba-habai gabe mardemak, soma dohot akka galubang nasidai. Ikon pujion nasida majahoba ala asini rohana, dohot halongangan akka nabinahenai tujolma manusia. Ima yanggo sahakna. Diamuak kabanami dot inanami na inaolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo ta bigi akka paredeon songon edeni par pesalmen di pesalmen 100 pituon. Patardo sasistonga tu bagasan par nguluta. Ia ngulutaon. Ia pardalanan ni ngulutaon. Tudos tu pardalanan ni parau. Pardalanan ni hopal na di bagasan habor hatan nai naing bongot do ibana tu aek na gok situtu na diguari songon na di bagasan turpuk taon laut. Jala di bagasan pardalanan di tonga lautido masa galubang ro alugo jala ditodong tu gicang tu toru tu siamun nang tu habirang diuji aiki laho makaropon hopalta jala madabuhon parauta asatung dang sahatu labuan ido binari dokkona kedeni parede anggo ngoluon tudos tu parau tudos tu namardalan di aek nagok situ tu jala di bagasan ni rodo akalugo dohot galubang laho manodong pardalanan ni solutai. Sokon natai dari tongan itur puhon dungi mardalam maho pali di tonga-tonga ni laut. Jala di bagasan pardalanan di tonga lautima masa biar bobonosan moror manasida ninna jala di bagasan kekhawatiran situ tu ala singgip nama ngolu nasida tu hamatean singgip nama ngolu nasida tu hamagoan jala lau mate nama nasida di tonga ni lauti dangadong be pangurupion manang nadi siani sebe dungi jauh-jauh manasida tu Jahoba di hagogotan nasidei alania kamang dot tamu kainang na barjolo na neng dohonon ni turpukon terus tu pardalanan ni Tuhan Yesus rap doho tak kasisian nai nang perapi tahape doho Tuhan Yesus nang pedi tonga-tonga taro Tuhan Yesus saparau dohi ta doho Tuhan Yesus jala di tonga-tonga ni pardalanan ni parautai porsea dohi ta di padonganion ni Tuhan Yesus alaidang madok si songoni ia parau niak kana porseai jala pardalanan ni ngolu niak kana porseai dang manodong galubang dang dapotan ujian jala di bagasan hamaolon ngolu ni akka na porsea di Yesus nakpe di bagasan paraunai di sido ibana jala rap dotita ido banari do sisianai nakkining guru rabbuni lau mago nama hita nina kita akan mati
Atong boharo hita kamang dot tamo kainang di bagasa perdalanan ni ngulutai ikon takas do habisuhotta dohot hapor seaotta marsisolhot jala solhot tuadupan ni Jahoba dinasa parsorion hamaolon dohot galubang ni parnguluota. Idok ni Matius 10 ayat 20 Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat hupasonang pe hamu ninna. Molo masa di bagasa perdalanan ni ngulutta galubang pola tunggu gosi tutu maradu naing mate nama hita mangalualu mahita tu Tuhan Yesus jauh-jauh di tonga-tonga ni tangyang ta dohot pangiduat ta asa didongani jala diurupi hita ai holan marhite sakkababa hata do dohot sada hata demak do galubangi jala so alugui ala dihuasoni ibana do jala di bagasan hagogoon ni Jahoba do nang alugu galubang dohot saluhut narong di Portibion marhite-hite huasona do imat jadi jala marhite-hite hatana do yadong alaninang nuaing pihak kamang do tamak kainang marhite-hite hatani Jahoba dot huasoni de batado sudi akan amasa di Portibion aka galubang ni tanoon do ragam ni aka hamaolon na niadupan ni jolma di bagasan sada hata na marhuaso si tutudo Jesusi boy madok so demak mahonin na dungi soma galubangi jala masohot ng alugoy ido ba neko porsea do hita ikon arong do di hita pos niroha dang marpangusadeak kita tu Portibion dang marpangusadeak kita holan na di tanoon songon halak pangarato namulak tu sadahuta lau tu sadahuta rupani jala tu hutanaon ikon tu tasitopoton naon hutani opung na namaon rupani bona pasugina dang apalahia ibana siani elesiol rohana lau tu si ikon marparau do songot Tuhan Yesus jala parau naon parau na mek do parau na geleng do rupani tagoar ma sampan masih rupa-rupa do nasi dari sampanon amat tanah marparawon dison dungi amat tanah rosia pangaratuan itu bona pasugi diba-diban makatai mana si dari tongani tawi dung dilugahon solunai Roma amat ta na mangaratonin nama amang marsikola do hamu inna dungiro amat ta persulon daung deba SD pirak tam matau ninna itu Roma amat tanah pangaraton nama ditongani tawon di dah satonga ngulu mamang nungamago jala mariswang ala nang adong sikolam ninna jadi mardalab mator parawon dak seria leleng itu Roma logo topu iguncang maparawon jala ngatung mabiar situ tu dungi Roma mata perparawon nin nama amang pangarato di botoro marlange nina daong amang satu ngangulum ngamariswang ini mana mesti tu na ahon na ale boha ati na ditodong parawonan non laos ikon marlange do hita ay tenggelam do parawon nina amat toma rupani alay daksaw nasida tenggelam terus do nasida dungi makatay mamuse nasida nin nama songoni do hape ngulu nate ikot tadu pido hamaolon ikot tadu pido hasusahan atau ngado bohal muamang nin nama tapangaratom matu persuli Roma mattaon hapor siaw do nina pos ni roha dirongani debatado nang digalubangi ninna amatay we tahe imate pos ni roha dot hapor siaw ni do hape na rikot situtu akup nama parbinotoan akup nama hapistaran
akup nama hamoraon dohot lan akana asing sian perdalanan ni ngului atong hapor siya tayo kamang do tamo kainang situhuna iro na tumibbo na ing bohalta mangadupi galubang ni Portibio habis tarani olo nang marlabay dohot akana asing molonung ngaro galubang ni Portibio laho makutur lalo namanin na humuttal akarubian neng marongrong nama tanoon jala mabiar situ tu mahita holana do bohal talau mangado pisaluh nai hapor seaon di bagasan pajuan tu debata asamian hita di bagasan lomoni rohana maddalani pernguluonon nangpe sipata songon perdalanan ni ngulutta olo do masa hasusaan dot lanak kahamaolon terhira songon piano ni huriator do na di maiton ni si basana borus majutakan nguluon arong nabotar arong nabirong molo nabotari songon na tabu-tabu do na bardalani ngului anakku burju-burju pacarian denggan hai pason uli jala akan apinarsita dapot akan niluluan Jepang songoni marupani ala yolo do masa songon na holom pakilalaan pernida ape songon na homur jala padaya pe pait ala masa hasusaan dot hamaolon suara pe songon na pals do begeon jala dang songon na barita kanauli barita na dengga sahat tu si pareon alayak kamang do tamo kenang uli manang songon na pait pakilalani lausido pasaor hodo padumuhon sehingga setiap nada-nada yang dimainkan sehingga setiap tuts yang di aransemen sedemikian rupa menjadi rangkaian indah yang enak didengar di bagasan perdalanan ni ngulutta iro kamang do tamo kainang nguluon nanganong jolmaon di perdalanan ni nguluna holan naringga sude dapokna naringgan apalatung sude manaringgan nanganong holan akka naune sude satu bagasan pernguluon na arong do sipata hamaolo Jepang alairang arong sebaliknya kamang no tamo kenang jolma na holan na soune na hurang denggan barita na mapai roha madate nguluna di bagasan perdalanan ni ngului di luas devatado hita dapotan pangujunan alai di na asing di luas devatado nang hita dipargugui di saluhut perdalanan ni ngulutai ido upain na molo masa tuhi talas ni roha ikong gabi dalat tadoi mamuji debata songon nani ni turpuhon jala molo masa tuhi tarsa ni roha ikong gabi dalat tadoi laho majou berseru jauh-jauh mahita tu Jehovah di bagasan perdalanan ni ngulutta ido nak kining edei pola gabe songon na dua hali di edeo nak kining eletong do tabu ate nak kining ne demone arta demone tabu nak kining bah marisuang jadi molo nguluon marisuang do molo dang gabe parohon hasol hotot tatu debata saluh nak kana masai di bagasan ngulutta nangpe las rohata ikung gabi dalat tadu imamuji debata nangpe marsak rohata ikut dalat tadu lau jauh-jauh tu debata di bagasan saluhut lomo ni rohani debata mian hita patuduhon ngulutta nasai di halo moho Jehovah manangahape namasa las ni roha arsak pe hahi pason hama tear pe sudedo hita mengadupi hasusani ate ngamula hulakon cerita tua mulai denggat doraong gabe renungan di hita paujuk ko jamitao
markapal ma rombongan anggo kapal na belga nama adong do giladak adong rupani akka kamar-kamar di si kapal besar tarsongot tampo mas najulu manang kapal motor kelut nuain sian belawan tu Tajuk Priok di tengah lauti samudra Roma aluku jala memang dak woto manang nganaw kya hamu markapal alai au pengahya markapal au ngahya markapal tahun 2007 kelut belawan Jakarta jala memang biar dui bedi kapali ai sa do baki tu giladaki hape se tibo kapalo pas mai tongon di samudra Hindia madapoton Palebangan terguguru isi obak wah borngim muse ale yang go beritaon ariat do ngadi tunggalikon tu siamut tu birang kapalon aiki pe obaki tibo-tibo meradu sah nama tu jolmai digeladak ni kapalon masude mabiar anggon parsauk nama inarohana anggon persuda nama mate nama hamira inarohana marupani di akka jolmai adong kuna martangyangyon adong na menjerit jauh-jauh tu debata madok kong guarni jahoba ay nga mabiar situ tu kapalon naing harum nama naing tenggelam. Yang mengherankan Bapak Ibu, arung dana di si Tegeleng tidak takut sama sekali, dan mabiar. Malah marmiam-miam ibana merlojong tuson, arung bulana isipak tusan, nakpe kapalong nga naing tunggaling rupani. Basudi mahera jolmo sakapali, narong go hani danakan nuangin narohana ngasongono biar marmiam-miam bupi marbula museina mauliate mari tuhani rupani melua do kapalon jaladung tenang kapali merdalan Roma akajol marisuk merdana ho ayah ro pang maksud munakining dina humutur parawon marmiam-miam poina sipak kubule tu sojol mga bebir sudiyang go so boto ho biar nama huwa do ho ninna na tu ama inna sahala matu danakon na so mabiar do ho ninna kamang do tamak kinang ahamalus tidak danakon dang mabiar raw bahasa bapakku do nakho dani kapalon molo manang mahuwa pe kapalon dang loason na harom kapalon jala molo harum pelas mate doa do bapakku inna ibana rupane tu solmat tu nabanuk kunon akamang do tamak kainang songoni mangulut tanian di Portibion masa do Portibion anon nalalo humutur say songon naneng marongrong na mata noon mabiar mahita jauh-jauh tu debata tarok tohot do hita di bagasa perdalanan ningulut taon jalama sarui alai naing rikot songon hapor syaon nidak danakinian hapor syauta amat taro bapat taro among taro napuna Portibion jalarang loason na Portibion marongrong dang loason na hita matinggang dang loason na hita mago di pardalanan ningulut dari Portibion jala molotung mago pehita manang mate hita siap Portibion mate di bagasan Tuhani dohita alasai dohita porsea jala marsitutu manghutun ibana di bagasan pardalanan ningulutta atong mananga hape kamang do tamok kainang soalta ahape galupang nama satu bagasan ngulutta ahape alogo nama nodok kita ahape hasusan hamaolon parukilon hapugoson haoton parsahiton satu hamati ape tahe taingok mamajou guarni Jahoba
asa diurupi hita jala didongani hita. Jala molo diurupi debata hita, didongani hita di paru kilotai di galubangi irok di turpuhon. Ingot mamuji debata di luhutan niak kahalongangan nabi nahen natu hita gabi pujian sadok ngelutta di Portivion. Hari Minggu akamang dot tamakenang mengulate madiamata situasi topul ketua seksilan si HKBP ni HKBP Cimahi Jalan Lurah menguluhon hita di pesta sending 125 tahun sending HKBP dan memperingati sending di HKBP diraya hodok pesta puncak sending HKBP di Pematang Siantar hari Minggu. Alai nang dihuriat tau pejala di sosoh di sudi HKBP. Asa di Patupa Parningotan 125 tahun sending HKBP laho manongos lam torop ni anak kabar barita nauli dang holan di luat ni HKBP dot halak batak maringanan alai do nama tuak kana soporsea di Tuhan Yesus dia keinganan nadau situtu asa nang nasida pe taruli di hatani dia bata taulah makamang sian yasni roha dot sian sadani roha dot sian lasni roha lahu patupahon huriat tai margogo lahu mangalugahon parauna asanang huriat HKBP Cimahi Jalan Luraupe sahak tulabuan di napinar sitana gabe pasu-pasu di sadok Portivion. Amin. Martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan di pasar rohanami di bagasan asini roham dohami madalani nguluon nak pesipata masa galubang masa alugu manodong haporsion nami alai ala porsia rohami hodo na punatanon rori sude isina pos rohanami ali Tuhan urupamu dohami di sude mulunami pasu-pasu mali Tuhan ruasmu saluhna naromar minggu tu gari jaon do namar minggu dia keinganan nasida be ramoti nasida gonggom di linggoman ni asin roham asa toktong marhapor siau jala marpos ni roha di saluhut ngulu nasida ali Tuhan pasu-pasu ruasmu na ulang tahun sadariodo samingguon ulang tahun kelahiran gajang umur nasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida di pasada asini roham do ali Tuhan naing terpasu-pasu pardonga saripi yang Febrianto bakpahan dot yuni Anita boru pasaribu asima roham Tuhan sai pahot holong ni roha di nasida patiur ulaun nasida pasu-pasu hodo huriam ali Tuhan marpesta seding di hari Minggu marningot 125 tahun seding HKBP di sadok HKBP nang Portivion alai pasu-pasu manang huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah patu-pahu pesta hina suton ni seksi lansia ni huriam pasu-pasu keluarga Teser Meyer NN Week 5 keluarga Ciha Sirait Burus itu morang sailam tabai Madinah Sida dengan di basam dohot asin roham tuaka ari nanengro jala saluhuk nali Tuhan naneng patupau ni huriami diaka program ni huriam di pembangunan saya homa masu-masu asa tupahamu ali Tuhan hami saluhuk nalahu patupahon narikot di tonga-tonga ni pembangunan ni huriam pasu-pasu ruasmu namar sahid ali Tuhan ubigi kami amang perdedi burunenggolan jala songoninang ya anak koni huriam Kennedy Sianturi sai lam homa maman sumasu nasida samalum si anak ka parsahiton nasida tu akari nanengro di bagasan perawatan nasida ali Tuhan sai homa nupai nasida samalum sian nasa parsahiton nadoh tak karwas ni huriam naso aguarak kami marsada-sada sima roham saya itu pahi nasida pasu-pasu keluarga inang nyonya sida butar urung manurung naung pasaihon janji iman nasida manang hape alitua perpadanan mutu nasida kana ulina dengga saya pasau mai di bagasan asilot holong ni roham saluhut na hamion na pungu di gari jao na Tuhan sude pahami pasahaton ngulunami tuho asaho na pasikopod di hami nasa na ringgan nang diak kay anak kon nami pe dapot nasidak kana pirasita ni rohana sida na madohot yak kaujian
testing, seleksi penerimaan dia ke perguruan tinggi, saya hoali Tuhan, na mangaleon habis suho di nasida, asasau tak kana pinarsitani rohana. Mau lihat madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami todopanmu. Amin. Maret ni mai tahut pabungu pilihan tujolo.
nyakon mapileta. Le di batama namin na di banua gijang roharon selalu sileleon na dinggado na sa ulibasa na mauliutus pasat tami masya na nileon mito kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom pasok-pasok may jala ramo ti asaw parasya kami pilihanon pati bulok karajon mo dito nga tongan ni Huriam do di Portibion buhay marohan nami marite iti todim asalamu tadahami godang sileleon mito kami asalamu girgir hay madok mauliati tuho maritehiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadi amaguarmo, say Roma harajonmo, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadariok kanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagok. Jalohamu pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madi kita saluna.